Hmo no yog ib hmo zoo, zoo hmo hnub, kuv tos rau kuv niam tuaj xyuas kuv thiab tos tau phauj tuaj thiab ntxawm Xeem Khwb tuaj rau peb pw ib hmos. Mas kuv yuav muab nim no kaw rau ib daim video coj los mus tso rau peb sawv daws saib. Tsam ntsis lwm hnub cov laus no ces lawv laus zuj zus lawm, peb los laus zuj zus lawm thiab. Tab sis tsis paub hais tias peb yuav xub mus ua ntej los yog lawv yuav xub mus ua ntej. Mas qhov no kuv thiaj li tau muab lub video no coj los kaw coj los thaij rau peb saib ib lwm ntxiv. Qhov tas kuv twb thaij dua lub me lawm tab sis lub no yog lub loj, mas tsam no yog 10 moos tawm mas kuv tau muab qhov no coj los kaw rau peb sawv daws saib na. Peb sawv daws los saib, saib mus ua nim no luag tej laus hais tias ua nim no dab tsi, Tsis muaj neeg pab thaij ces koob lawm na. Kuv tsis muaj nyiaj. Muab 3000 no koj coj los, muab daim 5000 koj, muab koj coj mus yuav ho na. Kuv niam thiab phauj Tshua nkawd zaum ua ke, ntxawm Xeem Khwb thiab kuv poj niam nkawd zaum ua ke tom no. Nkawd yog ob peb nyuam ces nkawd zaum tom no. Ntxawm Xeem Khwb yog tus no na. Muab 1000 no coj yuav los yeeb rau koj haus ces muab 5000, muab 5000 no coj yuav tshem nqaij noj na. Ntxawm Xeem Khwb yog tus no. Nws laus thiab tab sis nws tsis tau laus thiab, nws yeej tsis khov kho na. Koj twb tias daim no yog tsib twb tias ne tsis yog no? Koj tias tsib twb ne tsis yog los? Tus no yog phauj Tshua. Nws yeej laus thiab, nws yeej laus thiab tab sis mas nws yeej tseem meej tseem nco zoo dua uas kuv niam. Kuv niam yog tus no na. Kuv niam yog tus no, kuv niam laus heev lawm. Niam laus heev kawg. Yog yus hais lus me ntsis xwb ces nws tsis hnov lawm, ces yuav tau hais lus rau kiag ntawm nws lub pob ntseg hais lus kom nrov zoo nkaus li yus tsis hlub nws lawm ces yog tus no na. Kuv niam na. Kuv niam tus no na. Ntshe tsis muaj pes tsawg xyoo nrog peb nyob lawm. Kuv niam muaj ib qho mob loj heev tab sis mas nws yeej tseem khov kho thiab, tab sis tsis paub tias yog nws kav ntev npaum li cas. Ces nws rau lub tsev rau uas nws tub xeeb ntxwv thiab nws poj niam tseem nyob, tab sis mas tsis nyob ua ke, nws twb tau muab lawv kev txwb zoo tas lawv twb muab nws khi, lawv twb muab nws cab mus hais tas tej tsis tau, siab qhov peb tom qab xwb. Hmo no ces lawv saib YouTube yawg Vam Ntxhais, qhov lub ob lub as thiv tas los yawg Vam Ntxhais mus muab lawv cov qub tsev, cov qhov ncej txhub tas. Tab sis tej tus no txom nyem no yus hlub thiab os. Tab sis nws cia li ua neeg npab mas. Hmoob mas, nws twb yog Hmoob Vaj. Ntawm no yog cov kab xyoob phoj. Hnub nws thiaj xa nyiaj mus yuav ib co rau tab sis mas nws tsis paub yuav, muab rau los nws ces nws tsis yuav. Txawm tias yus ntshai Kuv mus thov tau cov kab xyoob tau ntxim qab kawg nkaus los ne. Kab xyoob npoj, yog kuv nquag kawg mus xaiv tau kab xyoob npoj los noj thiab. Koj tsis pom nti npau xi siab ntag tshaj. Nws tsis paub, nws tseem muab hom, nws tseem muab hau xyaw uas cov niam zaub. Yog, koj mus thov qhov twg los na? Yog, koj mus thov qhov twg los? Los. Saib kuv yawg ua cov kab xyoob no noj na, saib kuv yawg ua li cas rau li cas. Yog, ua cas koj tsis muab kib thiab? Cov koj tsis muab kib xwb los? Tsis nyiam kib los? Ntxawm Xaiv Khwb. Muab hau xyaw cov zaub no ntawd. Yog haib tiag tiag. Es koj muab hau xyaw cov zaub no xwb na. Puas yog? Ib tsam yog kuv tos tau no kuv nrog koj noj me os. Nws laus tab sis nws tseem nco meej thiab. Sis mas tsis paub tias saib yuav muaj pes tsawg xyoo, saib yuav muaj pes tsawg xyoo tom ntej no ntxiv thiab thiaj nco meej. Niam ces kuv nws yeej laus heev lawm. Tus no kuv yuav muab coj los mus ua xyaw thoob thaj mas ntshe yuav qab heev na. Tam sim no kuv yawg kuj tab tom yuav mus nqa dej, ces yawg kuj kaw rau lawm na. Zaum no kuj yog ib zaug uas kuv tuaj thaij kuv yawg Vam, kuj pom tau tias kuv yawg Vam txawv kawg nkaus li lawm na. Zaum ib lawv muab kuv yawg Vam tus txhom thiab lawv muab kuv yawg Vam ua ntawd ces lawv muab kuv yawg Vam coj mus ntes ces xyov cas zaum no kuv tuaj nrog kuv yawg Vam tham thiab. Kuv kuj hu Tag nrho peb tus no puav leej yog peb tus niam. Tseem ceeb thiab kuj hais raug lus kawg nkaus na. Tus no yog tus phauj, tus nruab nrab ntawm kuv niam yog tus phauj. Ces kuv saib kuv yawg Vam no xwb as thiab cia siab nej sawv daws nkag share thiab soj ntsuam kuv cov video me yav tom ntej thiab na. Ua tseeb tsoom phooj ywg. Muaj mas, lub zos Xeem Yog nws ua ib lub nyuag tsev.